Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulihil emin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Selamu aleyküm. Hürmetli cemalar. Bugünkü cuma gününüzler mübarek gün bolsun. Ötken bayanımızda elbette şol can deneden ajragandan keyin qanday ahvallarda bolat, qayoqqa boradi şol jönde söz qilgan elek. İnşallah bugün de oşonun ulandısıga köngül burabız. İnnal mauta ma'nahu tagayyuru halin fakat ve annal ruha baqiyatun ba'd mufaraqatil jasad imma muazzibatan ve imma mun'imatan. Elbette bu ölüm, canın çıkışı, al degeni, öldü degeni, bir abaldan bir abalga öttü degeni. Öldü degende maksat, ölüp yok bolup ketti degen mani çıkpaydı. Bir abaldan bir abalga özgörüldü. Mundayça etkende, bir yerden bir yere köçüp ketti. Bir planetten başka planeti götüp ketti degen manisi var ölümdün. Bul deneden ruh çıkkandan keyin, can çıkkandan keyin, bul albatta al ruh tübölük yok bolboydu. Dene vaqtulu görünüşüde turat, eri çiri yok bolup ketet. Birok al ruh tübölük tura veret. Dağın kıyamet günü vakti kelgende, oşol deneni Allah Taala murda kanday jaratkan bolsa, oşonda öyle jaratıp alıp, kayra oşol ruhtu salıp, canını salıp, dağın kadimgide yaşa ulana veret. Oşol vakkaçen oşol ruh, je azapta bolat, je jırgalçılıkta bolat. Oşol deneden çıkkandan keyin dele, oşol ruh, jakşı ibadat bilen жүрген bolsa, jırgalçılıkты көрө берет. Eğer günö bilen жүрген bolsa, al azapты көрө берет. İnsandan deneden can çıkkandan keyin oşol can, oşol ruh görgü vargıçta ele kebir ruhlar ayabay kıynalat. Bul kıynalışı elbette oru jagıdan emes. Başka jagıdan kıynalat. Misal oşol ruh, oşol adam bul dünyada jakşınakay üylörde jaşap, jakşınakay tamdарды kurup, bütüp, emi kirgende ölüp kalatığın adamlar var. Je bolosam jakşı işke jetip, jakşı darajaga jetip, anan ölüp kalan adamlar var. Je bir soğda satık menen alek bolup, emi jolu soğda jürüşüp atkanda ölgen adamlar var. Kıskası, al öte dünyaga muhabbat koygan, dünyaga berilgen, uçurda ölüp kala turgan bolsa, öte kıyın bolat oşol adamga. Sebebi, emi bu dünyaga işi jürüşkende, yol açılganda, ölüp kala turgan bolsa, oşoga ayыбай kaygarat deydi. Şunçalık kaygarat, kamjayt, al gördük azaptan da bul azabı katırak bolat deydi. Eğer oşol ruh, bul dünyada jürgende, ötele muhabbatını dünyaga berip, dünyaga kızıp jürüp turgandan keyin qaytış olup ketken bolsa, deneden çıkkandan keyin albatta al bilip turat, körüp turat, oşol işleri kalıp ketti, tamı kalıp ketti, malı kalıp ketti, işi kalıp ketti, öte kıynalat deydi. Albatta bardızla şondayızda, bir deker nazırasak, bir jakşı көрген nerse nazırasak, öte kaygırıp, kamçap kıynalabız. Oşol ruhta, oşonda işlerden kalıp kettim dep, öte kıynalat. Eğer bardığı dünyaga onçoluk muhabbat koybay, kızıkbay, taat ibadat bilen жүрген bolsa, zikir bilen жүрген bolsa, ilimge kızıgıp жүрген bolsa, sabakka kızıgıp жүрген bolsa, al can çıkkandan keyin, al eskандай misali dünyaga köngül burgay koygon, kayra sүйünöt. Alhamdulillah men maksadıma jettim, maksadım ibadat ile, zikir ile, sabak ile, emi boşadım, kolumdan kelesine sabakımda okuyumun, zikirimde çalam, ibadat kılamın dep kayra sүйünöt, rahattanat deydi. Şundayn oşo görgü vargınça dele, al ruh,
Көп мысалы bu дүниеге muhabbatni qo'yib qo'ygan bo'lsa qiynaladi. Anan dunyodan kishine ko'ngli qalib, ibodat qiziqqan bo'lsa, al qayra rahatlanadi. Albatta bu annahu yankashifu lahu bil maut ma lam yakun makshufan lahu fil hayat. Adam balası can çıkkandan keyin bu dünyadagi bilmegen narsalarni biladi, ko'rmagan narsalarni ko'radi. Bu dunyoda misali biz yerin astida ne var ko'rmaymiz, bilmaymiz. Osmonda nima var ko'rmaymiz, bilmaymiz. Al can çıkkandan keyin o'sha chektovlar o'tadi. Bar jo'qni bilib qolamiz deydi. Misal aytganda, mana hozir boshimizdagi meyada 2 milyon kletka var ekan. Oşol kletkalardan 25% gana işleydi ekan da. Oşol 25% sezimimiz işleydi. Oşol sezim menen жақшылықты, жамандықты, рахатты, азапты сезіп жүрөбүз. Енді өлгөндөн кейін жан шыққандан кейін ошол клеткалар 100% иштеп калат дейт да. 100% иштегенден кейін ошол асмандагы нерселерди, жердин астындагы нерселерди көрүп калат, сезип калат, билип калат дейт да. Не кыскасы, бұл дүниеде жашауда жүргөнгө караганда жан чыккандан кийин ал өтө көзү да, памы да, түшүнүгү да тереңдеп күчөйөт. Себеби дененин ичинде жүргөн жан ал чектелүү. Көзүбүз көрсө да bir 1 километрден ары көрө албайт. Акылыбыз жетсе да көз көргөн нерседен башка акылыбыз жетпейт. Энди денеден чыккандан кийин чектөө жоголот. Болушунча көрө берет, болушунча биле берет. Ошол себептен бул жан чыккандан кийин кайра адамдын билими, сезими күчөйөт. Мисалы кыска түшүнүгүз бар, өлгөндөн кийин ал өлүп кетти, эчтекени билбей калат деп. Жок, кандай эмес экен. Кайра адам өлгөндөн кийин мурдагыдан да акылдуураак, сезимдүүрөөк, билимдүүрөөк, көрө турганраак болуп калат экен. ويدل على أن الموت ليس عبارة عن انعدام الروح وانعدام إدراكها آيات وأخبار كثيرة. Albatta adam öldü degenden maksat bul estikeni bilbey kaldı, жоқ bolup ketti degen mani emes. Bul jönünde köp ayatlardan, hadislerden dalil keltirilgen. Misal mana Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aytkan: Estağfirullah ve la tahsabennellezine kutilu fi sabilillah amvat bel ahya'u velakin la tash'urun. Seler Allah yolunda ölgön adamlarda ölüp kaldı, жоқ bolup ketti de oylabogula. Alar tirүү. Allah Teala'nın aslında rıstanıp, kadimgidey yaşap, jırgap жүрүшөt. Ana bul ayat dalil. Ölgönden keyin adam ölüp жоқ bolup ketpeyt. Oşol ruh jırgap жүрө берет. Oşol ruh ошол адам эле, ошол дене эле. Ушунчалык дененин ичинде ал рух камалып, кысылып жүргөн, денеден чыккандан кайра азаттыкка чыгып, ээн эркин, мурдагыдан да акылдуураак, эстүүрөөк, көрөрмөнрөөк болуп турат. Hadistanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan: "Velemma qutila sadadidu Quraysh yama Badrin nadahum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem." Şol Badr soğuşunda Qurayshlardan, musulmanlardan köp batırlar ölüp ketти, şehit bolup. Şolordun görüstene mürdesine varıp turup Peygamber'in ziyaretine varıp turup aytdı. Şol küçtü attı baştı batırlarına aytdı: "O palançı. Men Allah Taala bana bergen vaadalarını bardığını hakikat gözümden gördüm. Selerge de Allah Taala berilgen vaadany hakikat gördüңөрбү, bildiңерби?" dedi. Mürdege karab söylep atat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ölüktörü karab söylep atat. Şunda sahabalar aytdı: "Ya Resulallah, atunadihim ve hum amvat." Bular jerin astida ölüp жатқан bolsa, eştekeni bilbese, şularından da söyleşesizbi. Bul ne kılganыңыз? Degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı:
Vellezî nefsi biyedihi innahum la asma'a lihâzel kelâmi minkum illa ennahum la yakdirûne alel cevab. Men ant berip aytaman Allah Taalaga. Bul menin sözümdü silerge karaganda şu jerin astagı ölüktөр jakşıraak ugat dedi. Siler menin aldımda kançalık okusaňar, jerin astagı bul adamlar silerden de jakşıraak ugat dedi. Mana demek, al deneden çıkıp ketken ruh bolsa dele, al dene jansız kalsa dele baribir özüge laýyklуу dagı jandyn jugu bolatken, düşünüp turatken, körüp turatken, bilip turatken. Oşonduktan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, kasru azmul mayit ka kasri hayyan. Bir ölüktün söýegini sındıruu tiriýüde suyun sındırganday deydi da. Ölüktün söýegini sındırsaň, tiriýüde sındırsaň kандай kıynala turgan bolsa, ölgönden kıynal oşonda kıynalat. Ölükti köp kıynaba kalady anseler. Sebebi şu özüge jaraşa oruwdu, jırgalçylykty seze turgan, baykay turgan can bolat dagı dedi da. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, al kabru imma hafratu min hifarin nar aw ravzatu min riyazil cennah. Kabırga bargandan keyin albatta seler söýek tapar koýasyňar. Bileşken bilbey kaldı, sezbey kaldı, baykabay kaldı deysiňer. Birok jok. Bul kabır aga cennet bakçalardan bir bakça bolat, je dozok çunkurlardan bir çunkurluk bolat dedi. Ene jakşamal menen jürse, cennette jürgende oşo kabırda jırgap jüre beret kıyamat gününe çeyin. Jaman jürgen bolsa, dozok azap şu kabırdan baştala beret dedi, öler menenle dedi. Al seler söýe geçirken bilbey, tınç jatat da oýlap ogala. Jerahatda ola, jazapda ola söýek bolsa dile dedi da. Al maut kıyamat. Faman mata fakat qamat kıyamah. Bul ölüm birinci kıyamat. Kıyamat bolat deyiz. Ölüm bul kıyamattın birincisi kiçinesi. Kim ölse aga kıyamat geldi, kıyamat baştaldı. Bul kiçine kıyamat. Biroq çoň kıyamat ahırı dünýe buzulup, bardyk ölüp jok bolgandan keyin al çoň kıyamat bolan. Dozok menen beşike ajratylýar, oşonda bolat. Ölgende bul kıyamatın kiçigisi baştalgany bolat. Sebebi İza mata ahadukum uriza alayhi maqaduhu gudvatan ve asiyatan. Ölgönden keyin oşo görnüşde turup ele eger biişke barat turan adam bolsa günde Allah Taala şol biişte şo görge eşik açıp koyat, biişten oşol biişteki jırgalçylyklar, azık tamaktar şo görge jetip turat. Oşo görde azıktanyp, rahatlanyp biişten jiti menen azıktan tura beret. Eger dozok bara turgan bolsa, dozoktan tüz eşik açıp koyat görüne, o dozoktun tütünü, jalyny, sasıktары, azaptары oşo görge kelip jetip tura beret. Al ölüp ketdi, görge barıp tınçıp kaldı degen söz bul anday emes. Şu görden ele başlalat, azapta başlalat, rahatda başlalat dedi. Mamata gariban mata şahidan. Musabir jerde ölgen adam şehit bolat dedi. Gördögü şonday fitnelerden, azaplardan kutulat. Erte menen kechqurun bir jolu Allah Taala oşol beýişten aga rız yetkizip turat. Oşol jepten söýek musabir jerde kala turgan bolsa, al söýekde oşol qaytkan jerde koygon jakşı eken da. Al gör azabda bolup etken, gör fitnelerde bolup etken. Oşol qaytış bolgan jerde söýet koyup koygon, oşol ölükke, söýekke faydası var eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Cabir'e aytdı. Ala ubaşirike ya Cabir. Cabir'e aytdı. Men sana bir suyunçu söz aytayım mı dedi. Cabir'in atası oşol Uhud soğuşunda şehit bolgan ele deydi. Cabir meyli aytın dedi Peygamberimizge. Anan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Sen atanda Allah Taala hazır tiriltken. Aldığa tiriltip alıp barıp oturguzgan. Anan ataňa aytdy Allah Taala. O menin bendem. Sen
Emne қаласаң, emne arzu қылсаң саңа берейін, айтқын, қалаған нәрсеңді деді. Ал атаң айтты: "Я Раббим, ма абадтука хаққа ибадатика атаманна алайка." Мен анчалық ибадатымда әле жоқ. Көп ибадатты әле қылған емеспін. Дағын башқа бір рахаттарды сұрағанға, бір тілегім сұрағанға оғызымда әле барбайды. Дегенде Алла Таала сұрай бер, беремін деді. Шunda атасы айтты: "Мен сұранарым, арзым, қаларым мені қайра дағын дүниеге жөнетсе, дағын шейіт болсам екен деп, шул арзым деді. Себебі шейіттіктің өте бір дәрежесі ұлы екен. Дүниеге қайтып барып, дағын екінші жолы шейіт болсам, дағын бір есе дағын дәрежем көтеріледі екен деп атаң айтты. Алла Тағаладан тіледі. Шunda Allah Teala aytadi: "Qad sabaqa minni annaka ilayha la tarji." Жоқ. Мен ilgerten taqdirlap qo'yganman. Ölüp ahiretke bargan adam ешқашан қайра тіріліп дүниеге барбайды деп тағдырлап қойғанмын. Мен ем ал тағдырды бұзбаймын. Сен дүниеден келдің. Тағдырыңда şu şehitlik бар екен, ошо bir şehitliktегі соғыптарды, дәрежелерді алып шаға шүйір қылып отыра бер деп, шонтып жооп бер деді. Мана бұл Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол киши мүрдөн ичинде Алла Тааламен сүйлөшкөндөрүнү бәрін билип айтып отурат. Бұл деле болса далил, адам өлгөндөн кийин жок болуп кеткени эмес. Адам бәрбір жашауы башка түрдө уланып атат. Инна масалал му'мини фид дуnya камасалил жанини фи батни умми. İza kharaca min batniha baka ala makhraji hatta iza ra'al zaw'a uzi'a lam yuhibba an yarji'a ila makanih. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Görgö ölüp bargan adamdın misali Allah Taala rahat bergen bolsa, beyiştin nimetlerden nasip kılgan bolsa, kudum ile bir enenin kursağıdagı bala dünyöge törölüp çıkkanга okşoş dedi. Misal bala enenin kursağında, jatında kısılıp karangı jerde jatat, жашоо бар, жашап атат. Кыйналганда кыйналат, рахат кылганда рахат кылат, жыргаганда жыргайт, ошо жатын ичинде. Анан вакыт сааты бүтүп, 9 ай, 9 күн болгон, 10 күн болгондон кийин жатындан чыгат. Чыкканда бала ыйлап чыгат. Мени жумшак жеримден, жаткан жеримден немеге чыгарасыңар деп ыйлап чыгат. Дүниеге чыккандан кийин дүниенин бул жарыктыгын, кеңдигини көрүп туруп, сүйүнөт кайра. Бул дүние жыргалчылык, бул дүниеде турбайбы, мен бекерге эле таар жерде, караңгы жерде кысылып жаткан экенмин дейт. Кийин ошо баланы мурдагы жаткан жерине кайра кир десең, такыр кирбейт. Себеби дүниеде ушундай кеңенчилик көргөндөн кийин таар жерге ким киргиси келет? Кирбейт. Ошондой эле өлгөн адам ахиретке баргандан кийин ахиреттеги кененчиликти, жыргалчылыкты, бары жокту сезим иштеп аткандыгын көрүп туруп, бул дүнүйөгө кайт десең эч ким кайтпайт дейт ахиретке барган адам. Бул дүнүйө кудум эле ошо энесинин ичтеги жаткан жатындай болуп калат. Ахирет şu дүнүйөдө болуп калат да. Эне ахирет ошончолук кең, ошончолук уч куйругу жок жер. Андай жери көргөндөн кийин эч ким бул дүнүйөгө кайтып келгиси келбейт dedi. Ma min mayyitin yamutu illa wa huwa ya'lamu ma yakunu fi ahlihi ba'dahu wa annahum la yaghsilunahu wa yukaffinunahu wa annahu la yanzuru ilayhim. Şunday bir ölüp can çıkkandan, bir deneden can çıkkandan kийин ошол can çıkıp turup ошол үйдө туган уруктарын, бала чакаларын көрүп билип турат. Кала берсе алар кийимини чечип, жалаңач кылып, тобутка коюп жуушат. Ким жууп атат, ким суу коюп берип атат, ким кол менен ышкалап жууп атат, шуларга чейин көрүп турат. Ким кепиндеп атат, шулардын бардын көрүп турат dedi. Анан кийин ким анын дүнөсүн талашып бөлүштүрөт, шулардын бардын билип турат.
قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تفضحوا موتاكم بسيئات أعمالكم وإنها تعرض على أوليائكم من أهل القبور. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi, sizler murdaga ötüp ketken arvaqtарды qapa qilib qo'yvoqala, qayqirtib qo'yvoqala, uyat qilib qo'yvoqala. Бұл дүниеде sizler bir жаман iş qilib qo'ysаңар, günah qilib qo'ysаңар, oşolar көріп, oşolarga bildirip turuladi. Senin balang şunday iş qilib atadi, senin ining şunday günah qilib atadi. Senin ağaң şunday iş qilib atadi deb, bardығы xabari jetilip, bildirilip turuladi dedi. Keyin al oşo başka arvaqtların arasında, ey atteng, men balam şunday eken, inim şunday eken, ağam şunday eken, şunday bolup atadi eken dep, şu arvaqtların içinde uyalıp kalat özünçe. Oşonun üçün sizler bir günah kıla turgan aslında en bir urmatlı atаңар barı, ağаңар barı, tuğanыңар barı, oşolarda silagıla, günöge barvagıla. Günöge barsaңар, en birincisi Allah Teala özü körüp turat, bilip turat. Qayerде günah kılsak da ele. Andan keyin bizimden sözsüz tünü günü birge жүрген periştiler var. Al periştileri de körüp turat. Oşularga көрсөтүп biz qanday günah жасайбыз? Uyalışыбыз керек. Üçüncüden arvaqtarga da şol bizim günah jetkizilip turat eken. Ata-enebizge, tuğan ruhtarыбызга jetkizilip turat eken. Oşolарды da başka arvaqtarlar içinde uyat kılıp koyuyoruz керек eken da. Misali oşol görge söýüp kirgenden keyin, münkar nakir kelip suroo жооп bolgondan keyin, eger suroolorga barga жооп bere turgan bolsa, qayra al janды alış керек болып қалады. Qayra jarını alabыз деп эми sen уктап жата берген. Сынаудан өттүң. Уктаган иншалла кыямат күнү qayra şerden ойгонуп турасың деп жанды алмакчы болгондо, ал өлүг айтат экен. Жок. Менин жанымды албайлы тургула. Мени qayra дүниөгө жөнөткүлө. Мен бала чакам бар, жора досторум бар, туган уруктарым бар. Алар кебиришенип, кебиришенбей жүрөт. Men bar oşularga aytayın. Ölgönden keyin türlü var eken, hakikat eken. Gör azabı, gör rahatı var eken, hakikat eken. Şulardı men közümden körgönümde kılıp aytıp bereyim. Şular toora jolga başlap koyoyun. Degende al periştiler jok. Sen dünyadan keldin, başka qaytıp barbaysın. Al dünyada alarga ayta turan Kur'an var, hadis var, moldakiler var, oşular aytıp жүрүшөт. Oşulardın sözü geçense, inşallah mana sen başına kelgen, abal kelgende kutulat azaptan. İşenbese, ana azapka tutulat dep, qayra ana janna uqtatıp koyulat. Kıyamet günü oşonu menen, kıyamet günü oygonot. Kıyamet günü oygonu, ana kıyametin işler ana başlalat deydi. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin. Allah Teala şu kılgan mavzularda fayda keluvchi, icroga singuvchi fayda keluvchi qilib. Allah Teala şu bardığımızga ahirki ömrümüzde Allah Teala imanımızı çoğalıp ketüydü nasip etkizip şu jatkan jerimizde bardığımızda Allah Teala şol öz rahmetine alıp beyiş bakçılarga aylantirgen bolsun. Allahu ekber.